Kami hin amon balay, tapos an akon mga anak, mangingeskwela. Waray man la garasto ba, bisan pagkaon, kulang. Makuri gud, kay diri na hiya gihapon makag-uma. So, one time na may nagdara ha akon ha Manila, didto ak nagtrabaho. Pero bago ako lumakat, 3 years na ako nag-service ha Trinitarian. So, pag didto, samtang ako nakadto ha Manila, permanente ko ito nasulod han akon ulo nga ito nga pulong nga makukuanan ba dinhi hin balay ampuanan, pero di maaram nga an iya gagamiton hi Pastor Limart. So, adto nga panahon nga nag-graduate na hiya han high school, nagsarit hiya akon nga, "Nay, maeskwela kuno ak ha Dalwangan." Diri talaga kadto natukot ha iya kay damo man an kuan, ano man, magiging kukuan didto nga naggigira, mga NPA. Pag, di ba, bangin itong delikado didto. Nagdirigon talaga hiya nga makadto gud talaga hiya. Siring niya nga, diri, it akon pagkadto nga diri kuno ini para ha akon, kundi para ini ha aton ngatanan. Ngan para gihapon ngadto han mga tawo nga gusto dumaop ha Ginoo. So, amo adto nga gintugotan ko hiya. Ha madali nga istorya, nakauli na hiya nganhi ha balay, ginatawag hiya akon nga. Kay nasiring ako ha iya nga, "Nakakita kita iyo mga video, nagpakasayaw man kamo. Diri gad kita magsasaya." Ngan an iya pulong ha akon nasiring, "Hain ka kuno maawod, Nay? Ha Ginoo kun ha tawo?" So, dida ako nakapamalandong, gin-realize ko nga dapat gud man ha Ginoo kita maawod ba kay an Ginoo man la an magluluwas ha aton, diri man an tawo. So, pasalamat gihapon ako ha Ginoo kay pinaagi ha iya, anhi kita yana, bisan an akon mga anak na haros 100% na natirok na kami dinhi. Kay bisan an akon anak nga pasaway, ginpapaumok gihapon kasingkasing han aton buhi nga Dios tungod han akon mga pag-ampo. Kan Leonard, grabe gud ini hiya kapasaway han eskwela pa. Pero niyan talaga gintatawag han principal kay bullying talaga ini hiya nga bata. So, han pinaagi han akon mga pag-ampo, dida hiya nabag-o, nagdesisyon gihapon hiya pagsulod ha Dalwangan. So, pagbalik niya nganhi, nakuan na liwat, nag-eskwela, pero an iya pag-eskwela, kapiritan la, rumitira, bumalik liwat ha Dalwangan, paghingadto ha Dalwangan,